Na cluiche gailecha, cuis le phobal na héireann, le fada an lá tá gort na himire faoi scá na bharmh. Ach is minic iad na maná mar chrám taca an chleb in nach éon forráiste sa tír. Bhíodh siad a lúraí ar an daomhlíne, ag agrús na seomraí cúil. nó a seasamh an fóg ar son an chlub nó an chunda. Idir bhádóirí, ránóirí is tacadóirí, seo hiad na réalta ar an nort nó ins na trinsi. Le linn séasúr a bháin. Leanamid buach fointí agus íos fointí na man sa chuman lúchlas gail. Fod fad na tíre ó chrí an forráiste go párc an chrócaí. In aion na strachaltaí pásanta tá na maná seo ar éon passionanta faoin gluthe. Seo é Club na Man. Duine do mhórléachra chorcaí is Arina Buckley. Sáiríonn si gaisce éon ár sa CLG. Sé bhain déag ile éireann sa fella sa chomógaíocht ar réon sa líontan aici. Tá ihre 70 is 80 mar spreoch aici im líana. Déanam míoach tachtan sa óráin stachtaine. Tá mí gobar dom féin so tá sé is go glór dom sa gáhar a thuirt le chuig an lón. Níl seach chuig nó mé déag go mar chroma so agus is eilíúntaach é. Is cléthe an sciúil é agus an tapig so caigh tú an obair a dhéanamh. Caigh tú an first touch mar dúirtear caigh sé bheith just spád an. Búil an riine faoin dréáil achan deis a aonn si. Mar imreoir chundéis sa dá chód bí an brú ar i fannacht ar mhór a masa. Ní bhí mé gach éon seisiún comógaíochta so tá sé fíorthach dumsa fé ag obair i méon ar chun bheith có tapig de gach cinéile. Éon rud de slídathe nó an sport nó éon rud mar son. Caigh tú an obair chuir isteach agus geoidh tú amach chun méad chuir tú isteach. Híl mór an rún eile leis an sport is tócha caigh tú an obair chuir isteach sin méid. Ní síim sios go minic nó ní mála an telefís nó éon rud mar son. Féig dul an tómar fáil sin an rud is fearr. Freis go nóbharnis le an seanóna so sé grint. Seanóna go buchas le dia. Tá lán sásta lena omlón. Rasheries sa glúistan ag dal máile ná inis an cool camp. Tá muid thart a fianóméid ón Park Pell, so well inniu is féidirlumm dal bhhaile tá meachtar ag tréanáil just fanna méid an Park Pell. Ní mór dut dal bhhaile, mar ní bheith tú ach a ráis agus bheith tú teacht ráis arís. Feictar Bernie ar imreoir waó go minic ar bmhóithre an archa ag an duine gaillimhe. Buaineann si smút as buin an chár agus í seasta a tuairta leanaí chuig tréanáil is cluichí. Nar bhí na gasraí agam mí dosa is máthair mé ach níos is taxi mé sin é. In Norrie bhí mé chéile leis an foreign faoi séideag in Gaillimh, so bhí me ag déanú lán taiste agus in líana tá seán leis an faoi cairdeag tá sé gimmert le Gaillimh, so tá me ag dal súsan sin 3 nó 4 uair sa seachtain freisin, so níl sam cébid míle. Cá mé sin a chóra sús. But it's just go bhfuil tú in áit ar gúilta so caith tú níos mó effort i dhéanú, mar tógann sin níos mó am, níos mó diesel, chul rud mar sin. Tá lán tuismóirí muoinn sin a dhéanú an roid ceanna chéana. Tá dúil ag an GAA Mami seo a passion do chósaí sports a thuirt a ráig go dtí an chéad glóin eile. An cóúdar agus na daoine is féidir leat aithna chorthú, agus amaitheann seo bé cáirde acu ón sport gan dat. Ar bhí siad agam agus tá siad fós agam, so yeah, tá sé go maith.
Well done, Doug. That's it, girls. Keep it up. Every second goes though, alright? That's it. Well done. Ihe Worts agus a fuireann Neva-bán I Montréanála. Sí rút duine de phríomh leachrin na foirne agus í as action de bhar gortaithe. Tus má Achilles tendon, féidir an scar eiscin an san. Bhí sa tréanáil pelle agus just a bhí sa sprinting a gcóin learthóid an de bhahís go súla gur thug den éigen kicks a taobh an custom. And just bhí an Achilles tréis snapping a gála. So cos gur abroad an tacna ní a gaidir hús an leachlaí agus níl amach dúr chorneis inis rilí le cúpla seachna so rehab mar derfa. That's it, girls, around. Bhí sé dachar glór an pell féin ag uirtús ach nar hasca mun fuair an uirtús comá so dúirs geisir an tréanálaí a bhéting fanúnt roig beidir an taobh línas dúir sé, yeah. 3 and 3. One of these white. Bhí takeíocht a cóleacathe tastal go géir ó rútam léana. Ní hamháin gur chuir a gortú Achilles stop lena rúthar pelle ach tá a heisling le dul san arm imithe ar fóríl freisin. An saoirú seo tá seans dearnach aici na hóglaí a bhaint amach. I'm Lena just ní féidir man chance hogan rís gan é all so like it's risk or over an pell or just le pell like tan tú duna stop start and tam glare sprint atá gist. You know bheith chur an Achilles faoi rú. Well an bheith gabh shorts agus bheith amá kickáil learthóid ach agus caithme fitness testing a gcóin arm surdaí so it's cinna dachar a bhí ónach. Look, tá sé déanta now so caithme just clí leis. Hello ladies, how are you? Single? No. Oh, that's it. Somebody has to have the money, isn't that right? Which is it? Funny me here, agus an cusche den club and bingo. Mar bhí an spás agus bhí na haisna agin é a chur ará agus bhí an éile bháin. Hello Hughie, Jimmer Tattoo? Tá máscan maidan na daoine actual atá gan an seo. Na daróg agus éasta, brahan sé ar an ihe agus brahan sé ar an am den bblion. Tá 5 bliana déagán ó dimmer alma commógiacht na pell dos na conlig ach caitheann si gansaí an chlub I gcónaí le teann mórtais. Bhí luthar ar aon nachtaigh teachta se go raibh buaigh dún an áil a réir. Tá gráine na cumna me. Bhí me dhearthar ruaí ag mar tugat bhí si ag Johnny Cúthar just dú. Fáilte ró a leg higar bingo an nacht an seo a club ní bhailen am ordaí a leg agus tamadig a merchanis don €10 don an céad lína for the first line for €40. Okay, the céad ever, your first number is blind 20 20. Testing na daoine gach clán agus gach duine an seo sa hala. Legs 11 double 1. So tá si brasáasta nuach de scapu agus aon rud atá go ará a rinselat. Okay, just in case anyone wants to know the football result, France are leading 4-0 at Iceland at the moment. So poor Iceland. They entertained us anyway, beating the others. Fios a hím, fios a cuaig. Cé gur osna seanna náid in lán colm ciile a fear chéile Séamus, ní fada thóg sé ar chleas snéomhánan ghlach go leis isteach sa chlán. Fáin Séamus bhá postna go maith mar bíam gríthe agus just tá si sásta chodúba go thuirtú. Ihe bhaid agus go léir. Is maile a bheith an seo, but nuair nach muúin siad barláh a bheith glanú as an áit gasta sé. I gorcaig tá rút agus a cóleachí chlub Michelle a propáil de chomórtas pelle na Gaeltachta. Is buic fointe é an chomórtas I bhéilere an CLG agus sé glob féin I Maileabhórne a bheith óstiocht I mbliana. I'm just saying what's the last possible date to give you any ads or any... They're kind of like early in the morning. Okay, do you want to even say Friday evening? Friday. Okay, do yeah. Friday the 20th. Okay. So let's tell everyone Monday. yeah, exactly. Just Monday is the deadline. That'll be the only way you get Yeah. Perfect. Okay, Gurmagif. Thanks, long full. Tá Dina Bauerging now fin am seo kind of ní leon kind to take ach bhán an cumú clas gaeilge sin cumór spella. So nadidir cadair go mé sé kind ar an cúgú lád bhí an bheitheh ar an sé lád bhí an bheitheh ar bheith sé hart ní bheith éon over kind of going.
Tá Michelle ina rúnaí ar chlub Navabán le gábhlín na nuas, agus tá a saoil ar fad bunithe ar agrúcháin na mór ó caide seo don baráiste. Tá a bhard níos móla déanamh mlíana, but ní le cúpla seachtain fáca go dtí go méid sin a bhain, so is fiún operation, you know. Tá ag súil go mór leis, is ócáid úntaach é don counter, like, agus you know, tá an táling é bheith going, agus ní bheith sé going a rísca ceann fethe bliana, so ní mór doing kind of gach tanmh a bhaint as gur féidirlí. Is bail lornach ar irin bhlá clia í an leachúlí láir Sinead Finnegan a bhfuil gradam All-Star ag í freisin. Ach líana crí go mór ar ód a club dúchais is sord. Tá muid gimmert le chéile inis le haine blianta, thosaigh mar amach go léir le chéile faoi dóhéag agus tháinig muid suas go dtí an grád seo le chéile. Cáin tú annacuid leis na cáilí ní sin agus tain tú tríd rudí nach tain tú tríd le a cóide eile, so yeah, tá muid sfér congracht tá mar cosú le clán. Táir an bhá gin sa club seo agus cúpla bhíon ó hin bhí bua gin sa craibh agus bua mar clé ceannis na craibh a maiile clia. Ní déanaine méid dearmar deire ar an mothúáin sin go deo bhí sé go híndach bhí na deor ag teach amach de mothúla, bhí sé just ar aus agus bhí gachbhí an club ar fád ann agus bhí sé go híndach, so nuair bhíon an bua go le de club tá sé pís beag ní speisialta. That's all their forwards are for. When they've tried to give the ball in long into the defence, we've absolutely cleaned them. All right, we've cleaned them. So we need to get our heads out of our holes around the middle here and track the runners. Okay? They're getting up the field, uncontested, too often. Uair tap in rin tú an ag fearn agus tá siad a bhd níos fearr ná a ar an féin agus tá sé gcónaí Jackar mar chuann tú a méid sin Ibris Jacknar nach chorlíonn sé dit. We need more of a threat out of our half-forward line, girls. We need you in the fucking game. Right? We're doing well up to midfield, and it's breaking down here. We need you to fucking grab this game by the bollocks. All right? 1, 2, 3, Chris! Bhí muid kind of a gcónaí hart ar an bua ach aniu bhí muid ar an taobh mí cheartan den bua. Is cum a céin cluthe má tá tú ag gimmert ag cluthe cordúil nó ag cluthe anna tábhachtach ní bhíonn sé éasca an cailíonnta thógant. Cé nach rá an táil le fin galíonn sa nocht, ba deis eile ag Sinead a paiste a chosant nuair a imrá siad an chundé. Tásúil aici gur imlíana a dheoir sí graim faoi dhearra ar an luach séthir is mó leis na dubs. Níl éon buin óra gom faoi láthair leis an cúnta, well, ceann ile air nach níl ceann agam, so nar aim an bound sin imlína a cúnamte. A deirthaid mé leat chunas mar mohíonn sé agus chunas mar atá an comparáid sin. Sorry, I'm Sinead. How are you? Hi. Do you need a change? Mar a bhíonnig achan imráir amatéireach, bín dúlga sí an chundé agus an saoil profisiúnta i gcónaí idir gá cheann na meá do Sinead. So the indoor is still to come. They've confirmed on a star. Bhaineann sí slí bathe amach I réimse omíoch an Chaidirh Pibri Sports. Maidin, sí atá freigrach as seoladh na páirtíochta nua idir Lifestyle Sports agus CLG á cléal. Tá fuirne na man san áirimh sa phlean oireachta seo, rud atá neamh chotínta sna cluichí gaalacha. Current sin who's on size profile is na cáilíní freisin, tá si there an kind of stáise céine leis na bucalaí, so rudí cosúla seo tá si ar aus do tal amán agus tá si cammógaí freisin, so it's rud má é.
the radios will talk to the girls, but the print guys won't. The 42 of mine. Tá sinnéad ag immert na na goithe agus I géirí sport na man a dhéal leis na meáin. Ach tá sin meáite an gluthe seo a bhchint. Bhím si kind of a gcónaí rá fina cholíní. Bhuaigh me sé gobar piúr le gábhlín ó héin agus ag an túsní raibh simar be ag aine caiin leis na cholíní. Sna gábhlín sin tá mis tar éis sin so just cai sé leúnta rá gan is. Tá go leorlaí roid san air ag imreoir chorcaí, Rina. Nuair nach mín sé tuairt faoin nort, is ag tuairt faoine go nó féin mar fisio a bhíonn si. Ein seachna bhfuil sé ciún glór an só, bhíonn sais imní ormsa. Nuair tá tú mund go nó féin, an stress atá ort, chuann tú ort féin é, dá bheoh smacht ar an stress san be gachrod go maith. Le dúlga sí gálab agus chunda is sa féil sa chamógaíocht, sé an immert bon agus bár a saoil. Bhí I measc daoine sportúil an tomar fada, bhíonn siad ag coint féin na cléthaí atá ag teacht agus an craobh atá ag teacht agus just gachrod a héan leis an sport. Tá úlacha baint le do bh nó héanamh mar aon le caiidán ard is a cheol na gluthí gailecha a cháró is a chothú, ach ní bhhaineann sé tuisle as Rina. Buna man tenna bhas, is an saoil atá roa gumsa, bí me géthe go maith, bí me tréin ágadíon, bí me cuddal go maith, so ní léon imní ormsa fé is lán túil nó aon mar so. Níl mór an am a fáca an saoil san, so look tá ag brin tenna bhas an Rina agus cíimiad an bblianta chuí. Seo hín an trúratá agam seo hí Michaela agus Seán agus Lorna an seo. Idir ciúna an am sin. Níl siad có ciúna sa bhí sin. Tá sin go maiid. Tá grágradam All-Star ag Bernie, ach chroch sí suas bróga pelle waio nuair a tháinig na leanaí ar an saoil. Tá 7,000 tugad aici an numper a hana áit chun na gomas sa sport a spreaga. Ach tá ahrú go héile teacht I dig chearnaí go lua. Tá mé céir chréomhní san meánscail agus tá sí dul go chláiste níos agus ní chréide mé, dá réire. Nuair tá tú caiil gracha le rudaí agus ag dul óáit go háit. Bíon an lún an agus an sin bíon an ine agus an dear seachtain ime agus reis rís agus just tá ag imacht cosciapaí sin. So cai tú bheith cuarma, bhfuil am plán agat freisin, Tá an adóg dhearnach go teanna ar bhernaí, ag deire an tairí ba ihar a chéan ag etalt ón nead. Tá sé sais deachar mar tá éanaid sin ag brisú agus just, bé mé bhaighnach. But tá sé tarla do chuileghine agus sin an saoil agus tá an tála é go bhfuil si gimacht. It's just bé rudí a gahra. So Hias I ggurcaig tá dúchán rih rút amach. Hír feiceáid amach obair chomórtas pelle agus bhí maithir tuairtachtam nach crosa duna bhéon jobs tí so in jobhan lá chun brownie pointáil ar eisiríis. Den be martí stuff chomórtas ar ismór go gceart. Níl si díirithe ar an job idir láimhe ach ar a heisling a chuir theiris an drasnán. Bhí anna ógnar hosnaí sa cuioine bhar dul seach an arm. Just neadidir an é de bhar chlár telefísin ó films. Bhíoh ads ar an telefís chumá, do you want a life less ordinary? And bhí anna hóca leis. A gcónaí aon rud grianas is leis an arm I cúil machin gur sin a bhean final destination mar fa. An nuirí bhí ar rút a chaits na hóglaí a dhéile de bhar gortaí ufuasach. Tá rúnacha imlíana nach é meallan na pelle a bheith mar aiceléis aici agus ar chóir áit san arm. I suppose seo an 6 bliain arm chuirteach ar na cléits. Bliaint cata bhí sé fáid go maith bháin an cos agus na bliaint eile de heparm sa fitness test cúpla uair
Uair eile níor fós lécar ais go dtí na haglah, so just réir chéile tam treis bheith a dul céim chun cín gach bliain, but le cúnmh déana am bliana go mé. Seo san last thorá mar ar fad. Tá si tar éis an felle íbert a waithe le seans a thuirtaí féin a bheith ránithe don arm. Agus tá si díreach tar éis scéile áil, maidir lena hiiritas. Dear Ruth, I wish to refer to your application for the 2016 Army Cadetship and to request your attendance for Stage 2 of the competition, fitness test, realistic job preview, group assessments and psychometric testing. Tá tíbal ceir seach na gom nó tréis an Comórtas Pelle, so tá sin faoile gom dom sais be me tagathe asan deir seachna sin agus abalta líisteach leis an tréála gart. So le cúnú dé ní tharlóig éon gcuirtú eile nó éon sais tóisc nach bhfuil éon leis a gom féinigear. Níl éon plan B a gom, tám just chun na uimhecha go léir chahabhaisteach sa chiseán seo go fóil. Yeah, brilliant. How's Dermot? How are you getting on? Sias an bóthar de Cara Ruth Michelle i tróú gach naí agus an propháil deirí den Comórtas Pelle fé lán seoil. Yeah, the signs just came there for on the pitch. Gno na átúla hug áíocht chun Comórtas agus sin de. Ach níl achan rud a dul sa tro ceart. It's no aberration, no. Níl teann an bhfuil. Bhfuil éon ceann eile nasnamh gur chóir bheoch ann, sa le nína méid léir. Ha? Michelle here, how are things from Navy1? To ask you for one last favour and you can just shoot me down if two pitch signs that we don't have and should have ordered. Possible or not possible? Possible, but you have to arrange collection yourself. That's fine, I'll do that. That's no bother. Okay, will you send me on the details? I will. Thanks, Adrian, you're a star. Thanks a million. Okay, slá hands on. Tá nach during thing, they should have carted in Sweden version. But anyway, it's fine. Let's get the EVE on now. Design, I have 2% battery left now. An rud is anmhis iontach agus burní a propáil chun sosa os na páistí. Tá am pársanta aimse a chéad dí féin le furin Pelle Mothers and Others, Naomh Pádraig. Tagamuid le chéile chuile tróna gealún ag hartar a 8 clog agus just tagamuid le chéile agus imrún Pelle le chéile. Ní léon Comórtas an, well, ní chóirga meach éon Comórtas an, a bín, beaganí. Now, tóga ré, Lynn! Tóga ré! Tá bhain seo cusan le bugí! Ní bheachan level acliacht in isagam sa bheach beidir cuidir blian ó hen nó fé blian ó hen. Is léir goil beocht é gosa an All-Star seo fós. Come here and keep shouting and shouting win now. Yeah. I experienced it, I think, so you know. On carry on. Yeah. Always out for the road. An nóir go leithan sinna tá tú gimmert le na Mothers and Others. Just Jenna tú dearmad ar chuile rud atá de ceann I rihan lé agus na búra agus na an imní nó éon rud eile tá ag dul ráid sa síle, agus Jenna tú dearmad ar agus tá se anmhaith. Duna mná héin agus na marcaí héin atá an. Tá choulúidir jazz idir chuile goine agus takeíocht jazz. Deis scí atás na cléise seo dos na mammís, ach bí na leanna I gcónaí ar an glíthón. Agus cé go d'eastíon ó bharnaí spás a chruthúdaí héin. Tá sí fós sásta an buntáiste a thuirt don Éireann Baile. Fecinn do gasraí héin go bhfuil tusa ag éirí dalamahan sin ar an Páirc Pelle nó bhfuil tú beaganí ní sinne, agus go bhfuil tú ag éirí an spórt agus an rudí dhéanam. An chéadúir eile ar Club na Mán, tagan na mílta go baile bhórne don Comórtas Pelle, agus tá ocras ar alma a créimh féin a bhaint amach.